Dobrodošli u udarnu emisiju u kojoj razotkrivamo sve detalje skandala koji je potresao javnost i estradnu scenu. Bivša supruga doskorašnjeg učesnika realitija Elita, Borivoja Marinkovića, poznatijeg kao Bora Santana, voditeljka i nekadašnja reality učesnica Milica Kemez, zvanično je prijavila svog bivšeg muža policiji. Da li je reality zvezda Bora Santana svojom izjavom u Beloj kući potpisao sebi krivičnu prijavu? Upravo onog trenutka kada je kročio u Belu kuću, potpisao je sebi krivičnu prijavu, a onog trenutka kada je kročio na slobodu, njegov svet se srušio. Milica Kemez, žena kojoj je, kako kaže, dao sve, podnela je prijavu policiji zbog pretnji ubistvom. Šta se zaista desilo? O čemu je reč i ko je u pravu? Ostanite sa nama do kraja i saznaćete zašto je Borin život nakon izlaska iz Elite pretvoren u pakao i da li mu preti zatvorska kazna. Dakle, ono što smo najavili mogli smo da naslutimo kao najveći skandal regionalne javnosti i sada dobija svoje pravo sudsko ruho. Bivša supruga doskorašnjeg učesnika realitija Elita 9, Borivoja Marinkovića, poznatijeg kao Bora Santana, podnela je krivičnu prijavu protiv svog bivšeg muža zbog osnovane sumnje da joj je uputio pretnje smrću. Ovaj potez Milice Kemez, koji je usledio nekoliko dana nakon Borinog izlaska iz reality programa, predstavlja kulminaciju višemesečnog javnog sukoba, ličnih uvreda i dubokog porodičnog rascepa koji je potresao srpsku javnost. Prema saznanjima koje su preneli svi relevantni mediji, Milica Kemez se u ponedeljak uveče, tačnije 20. jula 2026. godine, pojavila u policijskoj stanici i prijavila da joj je Marinković uputio ozbiljne egzistencijalne pretnje. Kako se navodi, ona je policijskim službenicima rekla da joj je bivši suprug jasno i nedvosmisleno saopštio da će je ubiti. Ovaj korak predstavlja eskalaciju koja se dugo vremena nazirala u etru realitija, ali i iza zatvorenih vrata njihovog nekadašnjeg zajedničkog doma. Kada su mediji pokušali da dođu do Milice Kemez kako bi proverili ovu potresnu informaciju, naišli su na zid tišine. Naime, kako se navodi, Milica već duže vreme uporno izbegava da komentariše bilo šta što se tiče Bore Santane. Ni ovoga puta nije bio izuzetak. Ona je za medije kratko izjavila: "Ne oglašavam se na tu temu, niti ću se ikada oglašavati. Ne želim ništa da komentarišem na tu temu." Ovaj stav je dodatno podigao tenziju, ostavljajući javnost da nagađa o razlozima njene prijave i njenom trenutnom psihičkom stanju. Sa druge strane, Bora Santana je u početku negirao bilo kakvo saznanje o ovom događaju, a kada su ga novinari kontaktirali, rekao je da ne zna o čemu se radi i da će morati da proveri o čemu je tačno reč. Međutim, kako su dani prolazili, njegova priča je počela da se menja. Ubrzo nakon prvih objava priznao je da su ga zvali inspektori i da mora da se pojavi u policiji na informativni razgovor. "U šoku sam, pod velikim sam stresom. Sada ću da zovem advokata, pa ću sutra otići u stanicu policije da saznam sve o čemu se radi", rekao je tada za medije. Ovo priznanje dolaska policije potvrdilo je ozbiljnost situacije. Međutim, najzanimljiviji deo njegove odbrane jeste pokušaj da ceo slučaj okarakteriše kao nesporazum. Bora Santana je kasnije za medije izjavio: "Znam da je bilo nešto u realitiju da sam rekao. Buncao sam pa sam se izvinio, ali to je bilo pre mesec i po dana."
Ovom izjavom on zapravo priznaje da je u realitiju izgovorio sadržaj koji bi mogao da se protumači kao pretnja. Ali to pokušava da minimizuje, pripisujući to noćnim ludilima i izvinjenju koje je navodno usledilo. Ipak činjenica da je Milica Kemez podnela prijavu tek po njegovom izlasku iz programa sugeriše da su se ona ili njeni savjetnici uplašili za njen život, verujući da pretnje sada mogu biti izvršene. Da bismo razumeli pozadinu ovog sukoba, moramo se vratiti nekoliko meseci unazad. Milica Kemez i Bora Santana venčali su se u maju 2024. godine u crkvi Svetog Stefana Dečanskog. Njihova svadba bila je jedna od najluksuznijih u reality svetu, međutim njihov brak nije opstao ni godinu dana. Početkom 2025. godine, nakon višemesečnih nesuglasica, stavili su tačku na svoj brak i to na najburniji mogući način. Ono što je dodatno rasplamsalo strasti jeste saznanje da je Milica ubrzo nakon razvoda započela vezu sa Borinim navodnim prijateljem, koji je bio gost na njihovoj svadbi. Ova informacija, se ispostavilo, bila je ključni okidač za sve njegove besne ispade. Bora Santana je u realitiju Elita doživeo potpuni slom. Nakon što je saznao za vezu svoje bivše žene sa čovekom koga je smatrao bliskim prijateljem, počeo je da gubi kontrolu. Njegova sestra po ocu Dragana Đorđević-Marinković otkrila je u medijima da je Bora emotivno slomljen i da mu je potrebna stručna pomoć. Mnogo je povređen emotivno i treba mu stručna pomoć, a kada izađe svi ćemo biti oko njega. Bora ne može da se oporavi od dana kada se razveo i kada je saznao sa kim je Milica i to je za njega veliki šok, rekla je Dragana za medije. Ova izjava njegove sestre jasno ukazuje na to da Bora nije bio samo ljut, već duboko emotivno ugrožen i nesposoban da se nosi sa boli i izdaje. Šta je to konkretno Bora govorio u noćnim satima u Beloj kući da je toliko uznemirilo javnost i dovelo do policijske prijave? Prema izveštajima, Bora je usred noći, nakon svađe sa drugim učesnicima, započeo monolog u spavaćoj sobi. Glasno je vikao sam sa sobom, vređajući Milicu, njenu porodicu od Travnika do Subotice, sve do Sremske Mitrovice. Međutim, ono što je posebno privuklo pažnju jesu njegove optužbe na račun bliskosti Milice sa Filipom Đukićem u izolaciji, kao i pretnje koje su usledile. Njegov monolog bio je prepun vulgarnosti i mržnje. Ipak najstrašniji deo njegovog obraćanja došao je na kraju. Razbesnele su ga i emocije. On je urlajući rekao: "Samo da izađem odavde. Ne budeš li mi vratila ono što je moje?" Iako ova rečenica sama po sebi možda ne zvuči kao eksplicitna pretnja ubistvom, u kontekstu svih prethodnih reči i njegovog agresivnog ponašanja, ona je protumačena kao najava obračuna. Također, deo njegovog besa odnosio se na novac gde je vikao: "Ja ti napravio svadbu od 150.000 evra, 10 pevača po 10-15.000 evra. Zoveš mi na svadbu majmuna koji te je oženio." Ove reči su odjeknule celim regionom. Ono što dodatno komplikuje ovu priču jesu imovinska situacija između bivših supružnika. Bora Santana je u više navrata javno govorio o tome koliko je novca potrošio na Milicu i koliko joj je imovine dao. Njegova sestra je otkrila da je Bora finansirao plac za kuću, kola, ali i sve estetske operacije koje Milica ima od glave do pete. Preko 100.000 evra je sigurno u igri, izjavila je Borina sestra. Ovaj novac je postao kamen spoticanja nakon razvoda.
Bora smatra da je Milica uzela više nego što je pripada, posebno što je sada sa njegovim bivšim prijateljem. Sa druge strane, Milica Kemez je u jednom trenutku izjavila da se odrekla svega što je stečeno u braku i da je sve vratila Bori. Vraćeno je sve. Otišli smo kod notara. Rešili smo da sve što je njegovo, vratila sam mu to. Ne želim ništa što je stečeno u braku i što je njegovo da uzimam. Ja se nisam iz interesa udavala, rekla je Milica za medije. Ova izjava potpuno je suprotna onome što njegova sestra tvrdi, što stvara sliku od dva potpuno različita narativa. Najveći izvor sukoba, međutim, jeste plac u Sopotu, za koji se vodi žestoka borba. Milica Kemez je taj plac stavila na prodaju po ceni od 100.000 evra. Kako se navodi, plac je urađen, temelj i spremna je sva dokumentacija za gradnju. Međutim, Bora tvrdi da je on taj koji je finansirao taj plac i da je on prepisan na nju samo zbog formalnosti. On je izjavio, to nije 15.000, nego je moj plac, a ona ima učešće. Ona ako hoće da živi, poklanjam joj, a ako hoće taj njen da bude mangup, ne može. Ova imovinska rasprava dodatno je eskalirala tenzija. Borina sestra je otkrila i šokantan detalj o pokušaju crkvenog razvoda. Naime, Milica je, kako tvrdi, poslala papire za crkveni razvod po taksisti da ih potpiše Borin otac, koji je bolestan. Ona je to poslala po taksisti čoveku koji je bolestan, koji ne zna ni šta priča, ni šta radi, a da nisam ja bila tu, on bi to potpisao. To ne treba niko da potpisuje u Borino ime. To je van pameti i katastrofalno, izjavila je Dragana. Ovaj potez dodatno je razbesneo članove porodice. Također, Borina sestra je potvrdila da je veza Milice i Borinog prijatelja počela mnogo pre nego što su se zvanično razveli, što dodatno produbljuje osjećaj izdaje. Mi sumnjamo da je ona paralelno bila i sa Borom i sa njegovim prijateljem, jer je ona prisustvovala slavi, a i on je bio tu i odmah nakon toga je otišla. On je dolazio i kod Milice i kod Bore i rekli su mi da su bili u paralelnoj vezi, istakla je Borina sestra. Ova informacija je, kako se čini, bila presudna za Borin psihički pad u realitiju. Sada kada je Bora Santana izašao iz realitija, suočava se sa ozbiljnim posljedicama. Policija će morati da ispita sve okolnosti prijave. Ukoliko se pokaže da je pretnja bila ozbiljna i da je Milica Kemez bila u strahu za svoj život, Bora bi mogao da se suoči sa krivičnim prijavama i mogućom zatvorskom kaznom. On je potvrdio da su ga zvali inspektori i da će morati da se pojavi u stanici. Ovaj pravni proces tek počinje. Ipak, ova priča je daleko od kraja. Dok Milica Kemez ćuti i prepušta stvari pravosudnim organima, Bora Santana pokušava da se opravda tvrdnjama da je buncao i da se izvinio. Međutim, surova istina je da su njegove reči u realitiju bile više od pukog buncanja. One su bile pretnja koja je uzdrmala javnost. Sada se očekuje da se u narednim danima pojave novi detalji, a možda i svedoci koji će baciti svetlo na ove događaje. Bora Santana ipak tvrdi da nakon izlaska iz realitija nije imao kontakt sa bivšom suprugom, kao i da ne zna razlog prijave. Ko zna zašto je to uradila baš sada? Zvali su me inspektori. Treba da idem sutra u policijsku stanicu da se javim na razgovor. Ja nemam njen broj telefona i ne znam o čemu je reč. Mislim da je u pitanju situacija kada sam u eliti kroz san govorio gluposti i sutradan sam se odmah za to izvinio. U šoku sam, pod velikim sam stresom.
Sada ću da zovem advokata pa ću sutra otići u stanicu policije da saznam o čemu se radi, rekao je Bora. Tokom finalne večeri reality programa Elita 9 govorio je o odnosu sa Milicom, istakavši da nakon razvoda nisu razgovarali. Nisam se čuo sa Milicom. Danas me sveštenik zvao da potpišem razvod, da potpišem crkveni razvod. Mene to ne zanima dok ona meni ne potpiše da mogu ja da kupim plac pošto ga prodaje. Ma kakvo pomirenje sa Milicom, ništa joj ne zameram. Ne želim da se svađam sa njom, zaključio je Santana. Jedno je sigurno, sukob između Milice Kemez i Bore Santane ulazi u najozbiljniju fazu do sada, a ishod ovog slučaja mogao bi imati dalekosežne posljedice po oboje. Šta se zapravo događa i šta sledi? Došli smo do kraja same ove priče koja je uzdrmala region. Ono što je počelo kao bajkovito venčanje u crkvi Svetog Stefana Dečanskog pretvorilo se u noćnu moru koja je sada završena na stolu tužilaštva. Milica Kemez, žena koja je, kako Bora kaže, od glave do pete napravljena njegovim novcem, sada ga prijavljuje policiji zbog pretnji smrću. Bora Santana, nekadašnji učesnik realitija Elita sa druge strane, tvrdi da je buncao i da se izvinio, ali činjenica da policija već istražuje slučaj govori da ovo nije obična medijska svađa. Ono što je posebno zabrinjavajuće jeste tajming ove prijave. Milica nije reagovala dok je Bora bio u realitiju, iako su njegove pretnje bile emitovane uživo. Čekala je njegov izlazak, što sugeriše da je ozbiljno shvatila njegove reči i da se uplašila za svoj život. Ovaj potez otvara brojna pitanja. Da li je Bora ikada pre pretio Milici izvan realitija? Da li postoje svedoci ili poruke koje bi potvrdile njegove namere? I šta će se dogoditi kada se suoči licem u lice sa policijskim inspektorima? Sa druge strane, imovinska situacija dodatno potpiruje vatru. Milica tvrdi da je sve vratila i da se nije udala iz interesa, dok Borina sestra otkriva da je Milica pokušala da preko bolesnog oca potpiše papire za crkveni razvod. Ko ovdje govori istinu? I da li je novac zaista razlog zbog kog je Bora toliko besan? Ili je ipak reč o povređenom egu muškarca koji ne može da podnese da ga je žena ostavila zbog njegovog prijatelja? Šta vi mislite? Šta će se dogoditi sa Borom Santanom? Da li će mu pretnju ubistvom doneti zatvorsku kaznu ili će sve ovo da se svede na običnu medijsku hajku? Napišite vaše mišljenje u komentarima. Šta vi mislite? Da li je Milica Kemez opravdano prijavila Boru Santanu ili je ovo samo obračun bivših supružnika koji je izmakao kontroli? Obavezno lajkujte video ako smatrate da je Milica ispravno postupila. Podelite ga sa prijateljima i porodicom, jer ovo je priča koja se tiče svih nas. Koliko daleko može otići javni sukob i kada ljubav postaje opasnost. Ne zaboravite da se pretplatite na kanal i uključite zvonce, kako ne biste propustili nove informacije iz policije, tužilaštva ili izjava aktera. Hvala vam što ste ostali do kraja. Brinite o svojim najmilijima, a pre svega čuvajte sebe. Vidimo se u sljedećem videu. Veliki pozdrav!